Shalom ras mejuah-juah perpulungen Tuhan i bas Klasis Kuala Langkat ras kerina kita i ja pa pe kita ringan. Kembali kita i bas channel YouTube Klasis Kuala Langkatta, i bas sermon PJJ-nta tanggal 18 seh tanggal 24 April 2021. Sope langa sibenaken, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji gelarNdu Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Surga. I bas kesempaten enda, tedeh ate kami Kam, Tuhan, ate kami ngorati kena kata Tuhan, pasu-pasu, ajarindu kami, gelah ngasup kami ngaloken kata Tuhan dingen nehken nandangi senina dingen turang kami i bas perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Ajarindu kami Bapa, erkelangken Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta minggu enda ibuat i bas kitab 1 Korinti 13 ayat 1 seh ayat 13. Judul perikopna kerna keleng ate. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbulnang, ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku seh maka ngasup aku mindahken deleng pe, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate, ia arus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan jahat, tapi ikut meriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe, tek maka lit si mehuli i bas kerinana. Tetap erpengarapen dingen sabar i bas kai-kai pe. Kekelengen la erkeri-kerin. Adi ernubuat, masap kap. Ngerana i bas erbage-bage cakap kesah ngadi me, janah pemeteh pe masap nge. Sebab pemeteh ras nubuatta labo dem, tapi kenca reh pagi si kuh dingen serta e, bene me si la kuh dingen la serta e. Asum anak-anak denga aku, pengeranangku, perukurku, ras pengertinku bali ras anak-anak, tapi kenca aku dewasa kutadingken kerina biak anak-anak e. Kai si idah kita genduari enda bali ras awih si meremang-remang i bas cermin tembaga, tapi pagin kerina si idah alu petala-tala. Pemeteh si la lit i bas aku genduari langa dem, tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta me. Bali ras pemeteh Dibata kerna aku kuh dingen serta kap. Dage lit telu si tetap arus sidalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban. Janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Seh jenda me pembacaan bahan PJJ-nta i bas minggu enda. Kekelengen ni Tuhan, perpulungen si ringan i ja pa pe kita ringan, i bas minggu enda meteh si pentingna i bas kegeluhen si jadi temanta i belang-belang GBKP enda. Lit hubungenna kerna sehna Berita Si Meriah man kalak Karo. Kekelengen ni Tuhan, i bas 1 Korinti 13 enda, Paulus ngingetken man perpulungen e gelah tuhu-tuhu ersada ukurna, ersada arihna. Ola nai lit si sombong. Nah, ola erpecah belah. Bage. Ola sempat terpecah belah. Latar belakangna adi sinen i bas perikopta, mulai Korinti pasal 1, iterangken Paulus maka terjadi perpecahan i bas perpulungen i Korinti enda. I ja siidah i jenda tuhu-tuhu lit pengelompoken-pengelompoken, orang-orang yang memiliki karunia, karunia roh. Orang-orang yang memiliki talenta tidak bergabung dengan orang yang tidak memiliki talenta, tidak memiliki karunia. Dan orang-orang yang memiliki karunia menyombongkan dirinya. Nah, dan dia merasa dirinya adalah orang-orang yang benar. Ya. Selain itu, i bas perpulungen, i bas kuta Korinti enda pe memang siidah melala hal-hal si la mehuli, si la ngena ate Tuhan, si terjadi i bas kuta e. Ya, lagu langkah si la mehuli bagi contoh erlua-lua, ngisak-ngisak, mabuk-mabuk, rubat ras seninana, ya, merangap ras si debanna. Ya, terjadi i bas tubuh Korinti paksa si e. Maka reh Paulus i bas suratna, maka tetap min kam nuanken keleng ate i bas pusuhndu. Bicara beluh pe kam, bicara beluh pe aku, bicara beluh pe kita, ngerana kerna kerina cakap manusia, bahkan cakap-cakap malaikat pe. Tapi adi la lit keleng ate i bas kita, sia-sia me, nina Paulus. Jadi kata enda ngartiken maka situhuna keleng ate e di atas pemeteh. Keleng ate e di atas kebeluhen ngerana. Ya. Banyak orang yang bercakap manis karena firman Tuhan. Bahkan tiap detik dia bisa mengatakan mengenai firman Tuhan, ayat-ayat Alkitab. Dia hafal semua isi Alkitab. Tapi tingkah lakunya la mencerminkan kai si ibelaskenna ras si ibana. Sia-sia me, nina Paulus. Sia-sia. E bali kal nina e ras gung si erbulnang ntah pe penganak si erdeping. Sia-sia. Tong kosong nyaring bunyinya, nina. E makana Paulus ngataken man perpulungen Korinti, "Erkeleng atelah nandangi ise pe, nandangi sapih-sapihta, nandangi temanta manusia, nandangi kalak si deban. Sebab keleng ate e me si penting i bas kegeluhen." Kekelengen ni Tuhan, keleng ate pe melebihi batasen kebayaken. Paulus nuriken, "Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen, kemegahen." Keleng ate di atas jabatan-jabatan yang ada di dunia ini. Keleng ate di atas kesombongan-kesombongan yang ada di dunia ini. Dia mengalahkan itu semua. Ya. Tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kekelengen ni Tuhan, kerna ayat enda si inget uga keleng ate Dibata nandangi kita manusia si erdosa. Tuhu-tuhu keleng ate si ibereken Dibata e labo keleng ate si mengharapken imbalen. Tapi kai pe labo lit arapkenna arah kita manusia. Tuhu-tuhu pengorbanenna i bas kayu persilang jadiken manusia e sadar, "Oh, maka aku harus ngikutken kai si enggo iteladanken Tuhanku." Janah kekeleng ate e harus min megenggeng, senina ras turang. Keleng ate e mehuli. La lit sifat percian, la lit sifat sombong, labo ia mekarus, gelah enggo idah kalak aku mehuli, lang. La ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak. Em keleng ate. Jadi refleksi man banta. Mungkin-mungkin sifat-sifat si bage rupa melala denga i bas kegeluhenta. Adi lit ateta nembeh nandangi kalak si deban, si darami kesalahenna. Sitik pe kesalahenna banci jadi mbelin si bahan. Adi lit erta temanta, mis kal si saingi, gelah ola kal kita talu ras si debanna. Keleng ate nadingken biak-biak si bage rupa nina. Nadingken biak-biak percian, nadingken biak-biak meganjang rukur, nadingken biak-biak kesombongen, nadingken biak-biak menukah pergelut. Paulus ngataken saya i bas suratna. E maka kekelengen ni Tuhan luar biasa surat enda seh man banta i bas PJJ-nta enda. Keleng ate nadingken biak-biak doni, biak-biak si itawarken doni, kesenangen doni. E maka Paulus ngingatken man perpulungen Korinti gelah min tetap dewasa. Dewasa i bas pengerana, perukurta, ras pengertinta. Dewasa, lanai kita anak-anak, tapi dewasa kita. Dewasa labo terjeng fisik, tapi dewasa secara perukuren, dewasa secara pengerana, bahkan dewasa secara pengertin. Ya, dewasa enda la ngenen soal umur. Banci saja umur 20 tahun, tapi ia enggo dewasa secara rukur, dewasa secara pengertin, bas dewasa secara pengerana. Banci saja lit ka pe umur 50 tahun, langa bo tentu ia dewasa secara pengerana, pengertin, ras perukur. E maka kekelengen ni Tuhan, mari sicerminkenlah dirinta. Kita kalak si enggo iselamatken Yesus Kristus. Si tuhu-tuhu ncidahken keleng ate. Pas bagi penginjil si pertama ku kalak Karo. I bas Belanda nari, i bas tim PI NZG Belanda nari, termasuk i je H.C. Kruit, Wijngaarden, ras piga-piga temanna si deban. Si tuhu-tuhu membawa diri guna misi menyelamatken kalak Karo, guna nandai Tuhan, maba Berita Si Meriah nandangi kalak Karo. Jadi adi sinen pe prosesna 131 tahun Berita Si Meriah e seh man banta, tuhu-tuhu pasti enggo melala perubahan nandangi kita kalak Karo. Mungkin nai kita langa bo nandai Tuhan, perbahanenta, pengerananta, pengertinta, langa bo bagi si genduari. Dalam arti, ketika lit masalah, ada yang menggerakkan kita di dalam hati. Ya, ada yang menggerakkan kita di dalam hati untuk kita berbuat baik, tidak jatuh di dalam masalah. Jadi bujur ninta man misionaris si enggo maba Berita Si Meriah e man kalak Karo. Jadi i bas merayaken Berita Si Meriah e, tuhu-tuhu mari si imani, maka kita kalak si enggo bebas, kalak si enggo tuhu-tuhu mengenal Kristus. Mari si aplikasiken ku bas kegeluhenta, keluarganta, jabunta, ras perpulungenta, masyarakatta. Bahwasanya kita benar-benar adalah orang yang sudah diselamatkan dan sudah menerima kasih keleng ate i bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu katana, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Bapa. I bas kata si enggo iberekenndu man kami, ajarindu kami, Tuhan. La lit ngasup gegeh kami, sampatindu kami. I bas kami ndalanken si ngena ate Tuhan i bas geluh kami. Erkelangken Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin.